Yul Edochie, Yul Edochie, you said you are happy, but you want to eat your cake and have it. It's not possible. And it's not possible in this life. Because why? Juju Ekwensu is a slow poison. She is the reason why Yul is being insulted up and down. She is the reason why Yul has lost value in this industry. And Yul is not seen. There is nothing like signing divorce paper. You understand? Yul Yo Yo was supposed to sign divorce paper. He refused to sign. Now, he has been going up and down looking for who will beg Queen May. Because I don't understand. Why won't he sign that document? He knows that May is a money-making machine. He thought he will eat his cake and have it. My issue isn't with him marrying Judy Austin. My issue is how he belittled Queen May publicly and he posted it. Even after the kpai of his son, I can never forget how irritating I was that time. I was like, ah, ah, what is it? Or is it because I'm a woman? That's why I was feeling what I was feeling. Oh, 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 oh. Hey! No be small thing o. The funniest part of this is that the skit they say they are making, baby factory making machine, ara na gba ndị ara. Judy Ekwensu, a whole grown-up woman, go dey mumu herself publicly for man wey run away from him own house. Biggest joke of all time. And in her small brain, she don arrive. Oshi. Omale, Queen Elizabeth of our time. Hey, hey, skit baby of life. For her mind, she don arrive o. She don arrive. Baby machine making. Very foolish social woman. Ah, ah. See what Judy Austin has subjected herself to. Man just using her to boost his ego and to do social media content. But she has to keep worshipping and hyping him to prove she's better than his first wife. Omo, desperate times o. I just pity Judy Austin in advance. She wants the fame. Didn't know it will get this bad. I guess she thought by now everyone would have adjusted and move on, but she lies. It's actually hard to be second wife. E hard o. E hard. That's how you'll be doing everything. You'll be going front, you'll be going back just to please a man. Hey, when May will find one hot man like this, fall in love and flaunt him publicly, Yo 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 go cry. Because Yo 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 know say Judy Ekwensu no be wife material. Judy Ekwensu no be woman wey anybody go dey proud of. Judy and Yo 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 can never even grow on me. I've said it. They can never grow on me. I detest evil, and no evil can ever grow on me. Ask yourself, for instance, if it was Judy that was married Yul, if it was Judy that married Yul first, and another woman want to come in, that Judy I know would never ever agree, because see the way she carry person husband for wholesale for head dey sell, claiming the man right, left and center. If una see bad thing, make una see bad thing. Yes. Yes, if una see bad thing, make una see bad thing. I can never listen to Judy when she's talking. Judy that won't even, kai, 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 kai. Na men dey cause this thing o. Na men dey cause this thing. Imagine the babies growing up only to find out that they were born as skits. If comedy was a human being, I will never understand Judy Austin. Wow. I will never understand. Wife, second wife is full course, so because you will always be trying to prove you are better than the first wife, living in another person's shadow. Kai, see stress. See stress. All this she has done is to worship and become his hyper woman. So people will think she is better than May Edochie. But na lie. If you know, you know. E biggie baller in time. And stroking his egoistic human being. Reality never done. When reality done on Judy Ekwensu, her eye go dey like this, ball go fall off. She no go even know wetin hit her. Because before she go realize for wetin hit her, the thing don hit her go far. Yul was not informed that polygamy is an expensive venture. May was the money bag, and he still want to be using her money to fund his adultery. Proud polygamist, kobo kobo. Na that sapa go kpai you and Judy Austin. Judy, AKA Mama Ngozi, AKA Mama Emeritus, AKA serial husband snatcher, AKA pikin kpaya. You don see am na? Skit baby machine making. See, let me tell you, Yo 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 want to live a Ned Nwoko lifestyle, but sapa no gree am. You want to be feeling like Ned, I have money, two women, but look at it. Yul Edochie, you have done everything to make this woman look bad, but the universe is fighting for her. Whoa! The universe is fighting for May Edochie, and it will continue to fight for May Edochie. Yes. And yo, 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 enough is enough. And make this court do fast o, because I'm tired of this court going up, coming down. Ah, ah. He didn't see things turn around the way. He didn't know May will have this kind of support and felt she will be overshadowed and bottled up. But lo and behold, her armies are growing by the day. So he never expected it. Yul no expect say May go dey where e dey, but see am. This is a clear case of pride. Pride no gree am pipe low. He want to claim. E no dey pain am. He is not happy. Man went from 100 to 0 so quick. Omo, I honestly felt for Yul Edochie. I feel for Yul Edochie. Imagine a man of the people, man people love. Man went from 100 to 0. I will never forget how this man and Judy Austin came out to dance few weeks after the death of Kambili. I can never forget. I hope May does not take this man back. Lie, lie. Because Yo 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 feel he will come back in few years' time and apologize, and she will take him back, because society expects women to forgive and forget. And we don't take cheating husband as a big deal. But May show them up here. May let them understand say, "I'm not that kind of woman. I'm not that kind of woman." May show them that I am a big deal. Nollywood don enter Yul Edochie brain. Don't worry, I will not divorce May. When I come and beg her, she will accept. They want to use May money to take care of their lifestyle. We all know now who was the man in that relationship when it comes to taking care of the family. Queen May be the breadwinner all this time, taking care of Yo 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 and Judy Austin. Look at them now, going to TikTok to shout, "Tap, tap, tap, tap. Tap, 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 tap." What a shame. And Yul foolish supporter think say they dey find happiness. Yul is not happy. Yul is a typical African man who want to eat his cake and have it. When May says no, he has to do all this nonsense thinking he is punishing Queen May. Imagine wife who is not interested in fighting for you. Wife wey no send you. Wife wey no dey interested to fighting for you, my brother. Find somewhere go sit down. Find somewhere go sit down. Up till today, Yul is still begging Queen May Edochie. Na wetin I wan come let una know, because that one no get sense on a normal day. So guys, see you guys later. My name is Trending. Bye for now.